ünlü astrolog, özledik kendisini, İpek Canbulat ve huzurlarınızdayız. İpekçim hoş geldin. Ay, öncelikle evet, herkese merhaba diyorum. Bütün, takipçilerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, bütün bizi sevenlere yani yayınımızı iyi takip etmeleri dileğiyle güzel A şeyler anlatacağız. Bugünkü yine formatımızda biliyorsunuz ki magazin programıyla birlikte astro yapıyoruz. Dolayısıyla astrolojiyle ilgili ikisini bir arada yapıyoruz. Memnun kalacaksınız. Değişik değişik haberler vereceğiz size. Ama çok böyle aman amandı, hani çok şaşırılacak yahut da sizi çok etkileyecek haberlerimiz yok. Gündemde olan haberler var, güncellenmiş hali var. Öyle yani. Ay, teşekkür ederim Çiğdemciğim, sağ ol canım. Sizin için işte 2026'ya böyle gireyim dedim. Dolayısıyla, sizin için de böyle biraz bir değişiklik olsun diye yaptım açıkçası. Hatta Bilal abi de sizde daha açmadan önce söyledi. "Ya" dedi, "İpek" dedi, "bir elinde küre eksik." dedi. Tamam, bir dahaki seferki yayına da o küreyi alıp geleceğim zaten. Merhaba, Nasılsın Bilal moderatörüm. abicim? Neler yapıyorsun Teşekkür görmeyeli? ederim. Kaç gün oldu görmeyeli? 3 Teşekkür gündür ederim. oldu herhâlde, 3 gün oldu. İyiyim, iyiyim. Her gün yayın yapıyorum. Caner de biliyor. Sabah yayın, öğlen yayın, akşam yayın. Moderatörüm Caner de katılıyor yayınlara sağ olsun. Hola hola, hola desde Andorra. Andorra, Emiguller Andorra'dan. Bak senin sevdiğin ülkeden Ben İpek. Andorra'yı evet, evet, Andorra'yı çok seviyorum ben. Eskiden çok sık giderdim. İspanya'ya gittiğim zaman herkes önce bir Barcelona'yı gezer ama ben asla Barcelona'ya gitmezdim. Direkt eğer kışsa Andorra'ya giderdim kayak yapmaya. Hayatınızda görüp görebileceğiniz en muhteşem, vergisi olmayan, gerçekten o kadar özlüyorum ki orayı. 2 yeri özlüyorum zaten. Bir Chicago'yu, bir de orayı özlüyorum. Ama Andorra çok özel bir yer. İspanya'ya gidecek olursa aranızda turlar var, mutlaka gidersiniz. Mutlaka Andorra'ya uğrayın. En Andorra. azından bir parfüm alın kendinize. Çünkü bu parfüm fiyatlarının da yarısının yarısı yani. O kadar ucuz çünkü gümrük yok. Evet, Andorra her, vatandaşının da milyoner olduğu bir ülke. İnsanlar, son derece rahat yaşıyorlar o ülkede. Eee, Orayı görmüş olmak gerçekten bir ayrıcalık ama gözünüzde büyütmeyin. Küçücük bir alan, çok küçük bir, alan, öyle değil mi, İpekçim? Öyle, Küçük hani, ya, şey gibi, Bilal abicim, Girne gibi bir yer, öyle düşün. Girne gibi bir yer. Ama, Girne gibi bir yer ama, insanlar çok mutlular. Bir defa son derece milliyetçiler. Adamlar İngilizce biliyorlar. Düşünün, İngilizceyi bile bildiği hâlde konuşmuyorlar. Otelde ben, yukarı çıkarken asansörde bir İspanyolla karşılaştım. Evet. Bir şey sordum kendisine. İngilizce bildiği hâlde cevaplamadı. Yani istedi ki ben İspanyolca bileyim. Aşırı bir milliyetçilik var. Ben de inadına konuşmadım. Ümran Keleş de burada moderatörüm. Ay, Eee, Ümrancığım yazıyor ama ben Caner'i merak ediyorum. Caner burada, ne hep diyor? burada. Bir dakika, ne diyor? "Kısa daha güzeldi, bu da yakışmış." diyor. Nuray yazmış. "İpek Hanım, saçlarınız kısa daha güzeldi." Teşekkür ederim, sağ ol. Biraz değişiklik yapmak istedim. Niye, beğenmediniz mi ya? Yapmayın. Stoğak bildirimler geliyor ama, bazen, böyle arıza yaptığı oluyor. Bazı kişilere gitmediği oluyor. Yoksa bildirimler yollanıyor. Banu Kavaş merhaba, bizden de merhaba Banu Teşekkür Kavaş. ederim Nurten Hanımcığım. Evet, değil, koptu. Neden koptu İpek? Benimle alakası yok. Ben şeyden bağlanıyorum. Bir saniye. Sen Yok, koptun mu? Sen gittin. Neyse ben mi inşallah koptum? bir daha olmaz inşallah. Evet, dostlar başlayalım. Hadi başlayalım İpekçim. Ve bu Başka. ürünlerin uyuşturucu operasyonu devam ediyor, arkadaşlar. Evet, Bu evet. konuda ihbarda bulunan kişi çok uzun bir liste vermiş. Kendisinin, iş yaptığı, uyuşturucu kullandığını bildiği insanların listesini polise vermiş ve bu liste her gün güncelleniyor anladığımız kadarıyla. Her gün polis, daha da genişletiyor operasyonunu. En son, bu sabah Ezgi Eyüboğlu, bu sabaha karşı oyuncu Ezgi Eyüboğlu gözaltına alındı ve onunla birlikte
8 kişi, toplam 8 kişi gözaltına alındı. İçlerinde bir menajer var mesela Eser Küçük Erol. Eser Küçük Erol'un gece saat 3'te evini basıyor polisler ve gerekçesi de uyuşturucu imal ve ticareti yaptı. Yani sadece kullanma değil, çok daha ağır suç. Ticaretini yaptığı, imal ettiği şeklinde ve Ezgi Eyüboğlu da o sırada komşusu olan bu şahsın evindeymiş. Onu da gözaltına alıyorlar ve şimdi bakıyorum bu menajerin sahibi olduğu menajerlik şirketinin oyuncuları arasında Ahu Yaltu var, Erdal Özyağcılar var, Doğu Demirkol var, Halil İbrahim Ceyhan var, Hande Subaşı, Kadir Doğulu, Özge Borak, Öznur Serçeler, Pelin Akil, Seda Güven, yani bayağı tanınmış bir menajer Evet, ama evet, maalesef ama çok kötü. ama ama imal ediyor suçlaması uyuşturucuyu. Ne diyorsun? Bilal abi tabii ki, aslında bunlar gençliğe iyi şeyler değil. Bu uyuşturucu olayı benim geçen gün de söylediğim gibi, bir anda canlanmasının asıl sebebi aslında Güllü cinayetinden sonra narkotik şubenin bence bir harekete geçme operasyonunun, doğru olduğunu görebiliyorum. Benim kendi fikrim bu. Onun haricinde az Çünkü önce de çünkü haberlerde izledim. çünkü burada bir virgül koy. Güllü olayında da kızının uyuşturucuyla ilgili, oğlunun da uyuşturucuyla ilgili, özellikle kızının torbacılarla, uyuşturucu satanlarla Evet. ilgili e, olduğu çok söylendi, yazıldı. Bu konu çok dillendirildi. Evet, devam et lütfen. Bu uyuşturucu hususunda da, yani, bu konuda da bu Güllü'nün cinayetinden sonra ne olduysa bilmiyorum ama aslında buradaki konu da cinayetin hâlâ daha, devam etmesinin asıl konusu da hâlâ da bu olayın altından acaba kimler çıkacak meselesiydi ve uyuşturucuyla ilgili böyle bir, durum söz konusu oldu. Önce Ela Rümeysa Cebeci alındı. Ondan sonra ne oldu? Mehmet Akif Ersoy'la birlikte aldılar, doğru mu? İkisini bir araya aldılar ama Mehmet Akif Ersoy, Aynı. eee Bir gün, anlamadım. bir gün arayla, evet. Evet, bir gün arayla aldılar. Ela Rümeysa ile alakalı olarak da bugün okuduğumuz şeyler hiç iç açıcı değildi. Ben şahsen utandım. Çünkü kendisini gerçekten ben severdim, izlerdim, izlettirirdi. Hani görsellikten ziyade konuşmaları, diksiyonu düzgün, güzel haber yapardı. Tabii her zaman söylediğim gibi asıl bunları koordine eden koordinatörün elinde olan olaylardı ama güzel sunardı. Türkçesi düzgündü. Lügatı güzeldi yani kızın. Ama Evet. bir öğrendim ki evli, aynı zamanda İmam Hatip Lisesi mezunu, muhafazakâr bir ailenin kızı ve aynı zamanda evli bir adamla aşk yaşıyor. Evet. Şimdi burada haber spikeri de olsan, TV'de en güzel programı da yapsan alacağın ücret belli. 27 sene ben televizyonda program yaptım, biliyorum. Hiçbir televizyon kanalı sahibi ya da yapımcısı sana, böyle afaki rakamlar vermez. Yaşam standardıyla, yaşam kalitenize uygun bir hayatınız olması için biraz daha tabii ki, portföyü arttırmış bunlar anladığım kadarıyla. Hiç hoş şeyler duymadım. Burada tabii ki söylenilenler Okan Bayülgen'den tutun Saadettin Saran'dan Serdar Bilgili ile ilgili yaşadıkları aşkı ortak noktada bir beyefendiyi anlatmışlar. O beyefendinin ismini unuttum. O da galiba bunu medyada söylemiş. Şu an bütün Instagram'da bununla geziyor. Instagram bununla yıkılıyor bu haberle. İyi bir şey değil. Altından daha neler çıkacak kim bilir? Kim bilir neler çıkacak Bilal abi. Yani bu olay burada kalmayacak. Bizim bildiğimiz bunlar. Acaba bilmediğimiz kimler var? Evet, Ela Rümeysa neymişsin sen? Ela Rümeysa bu sabah programını sunuyordu Show TV'de. Habertürk'te de program sunuyor, Show TV'de de sunuyor. Zaten böyle yoğun bir şekilde bir kadın ekrana çıkartılıyorsa bunun arkasında bir şey var. Çok da ahım şahım bir sunucu, bulunmaz Hint kumaşı özelliği olan, ekran özelliği olan, öyle çok ahım şahım filan herkesin dilinde olan bir insan değildi. Ela Rümeysa adını bile söyleyemiyorum. Adı bile aklımda kalmadı. Doğru dürüst. Aslında hayır, özür Tanıdıysak diliyorum. biz bu İsmi kızı bir Ela değil. dakika. Neyse bitireyim bir saniye canım. Tanıdıysak bu kızı biz birlikte program yaptığı Sevilay Yılman isimli o gazeteci sayesinde Türkiye bu Ela Rümeysa'yı bu operasyondan önce tanıdı. Çünkü
Bu sabah programda Sevilay Yılmaz bu Güllü olayıyla ilgili o kadar güzel bir gazetecilik sergiledi ki o programı seyretmek için insanlar YouTube'da ve ekranda açtıkları zaman yanında moderatör olarak bu Ela denen kızı görüyorlardı. Yoksa kızı kimsenin tanıdığı yoktu ve tanımazlardı da zaten. Çünkü ekranda onun gibi, onun vasıflarına sahip o kadar çok sunucu var ki, anlatabiliyor muyum? Yani Ama var gazeteci, ama bu kadar estetik olan yok. ya Yani orası tamam var estetik doğrudur. Belki eğitimler estetik de çok yeri üst değil seviyede orası. var. Bak orası estetik gösterme, vücut gösterme yeri değil ekranlar. Ekranlarda insanlar bütün dünyada şu masanın arkasında otururlar. Benim oturduğum gibi. Anlatabiliyor, boyunu bile görmezsin. Gazeteciler, gerçek anchormanler, anchorwomanlar dünyanın her yerinde. Sen Amerika'yı bilen insansın. Yani oradaki büyük kanalları aklına getir. Program sunuyorlar, haber sunuyorlar. Masanın arkasında vücutları gözükmez. Buradan aşağıları gözükür. O bize özgü ve işte Rusya'da bazı kanallar öyle, Uzak Doğu'da bazı kanallar öyle. Vücut göstererek programı seyrettirme. Anlatabiliyor muyum? Onun adı. O habercilik, yayıncılık değil, o başka bir şey o. Nasıl hava durumunu Rusya'da bir kanal çıplak sunduruyordu kadına, bir kadını sunucuya ilgi çekmek için. Bütün dünya tanımıştı kadını. Yani burada Evet. bu işin estetikle falan yapılacağı gibi bir kural yok. Gazetecilik, televizyonculuk diksiyon işidir. Güzel bir yüzün olacak ya da inandıracak bir yüze sahip olacaksın okuduğun haberi. Diksiyonun temiz olacak. Ama burada şimdi bugün öğreniyoruz ki kadını ayrıca bir de peşkeş çektikleri iddiaları var kanalın yöneticilerinin. Kanal adına iş bitirmek istedikleri bürokratlara bu kızla gidiyorlarmış ziyarete. Ela ile gidiyorlarmış. Hı. Bunun daha çirkin iddiaları da var devamında. Burada söylemek istemiyorum o kızla ilgili. Onun da cevap hakkı Bilal var. abicim ben bu Her ne kadar kızcağızı her ne kadar hapisteyse de onun da cevap hakkı var elbette avukatları vasıtasıyla. Evet canım, Bilal dinliyorum. abicim şöyle söylemek istiyorum. Ben bu kızcağızı Bağdat Caddesi'nde benim gittiğim bir doktorda tanıdım. Öyle yüz Yani yüze sen tanıştık yüz yüze kendisiyle. geldin. Tabii tabii. Cem Payaslı denen bir estetik cerrahı var. O da birlikte biz tüp mide ameliyatı olmuştuk o dönemde. Cem'in şeyinde muayenehanesinde karşılaştık. Aman Allah'ım. Sordum merak ettim. Vücudunda yaptırılmamış hiçbir şey yok. Hiçbir yer yok. Kendisi öyle söyledi. Peki buna nasıl para yetiştiriyorsun dedim. Sordum yani. Bunun hani sponsor mu var? Kim finanse ediyor? En küçük ameliyat bugün. En küçük operasyon. 10.000 dolar. Tabii. En küçük operasyon. Senin olduğun ameliyatlar yok. İşte Brezilyan fitler yok. Efendim J-line'lar falan da değil. Yani ağır ameliyatlar. Bunları demek ki finanse edenler var. Şimdi bir haber spikerliğiyle bu kadar lüks yaşamak, Amerikalara gidip uçaklarda business class'ta tatil yapıp 15-20 valizle alışverişten dönmek. Bunlar tabii insanların kafasına ağır soru işaretleri yaratıyor. Vallahi Yani Ela Rümeysa aslında bu suçlayamıyor. İşe alanları suçluyorum ben. bu operasyon e, genişlesin ve televizyonlarda, medyada, diğer kanallarda da varsa böyle insanlar bunlar da temizlensin ki belki medyanın düzelmesi adına bir işe yarar bu operasyon. Medyaya bir faydası olur belki. Çünkü Olacak. ben de böyle insanlara şahit oldum. Ne yazık ki. Ne yazık ki ben de çalıştığım kurumlarda böyle hak etmediği halde liyakatsız bir şekilde oralara gelip oturan ve o oturdukları koltukları kendi menfaatleri için çirkin şekilde kullanan insanlara tanık oldum. Ben de oldum ve benim gibi pek çok meslektaşım da olmuştur. Doluşmuşlardı son zamanlarda maalesef böyle insanlar ekranlara doluşmuşlardı. Temizlensinler. İnşallah temizlensin. Yani gerçekten hak edenlere kalsın. Bu işin eğitimini alan, bu işi diksiyonu temiz, konuşmasını bilen Şimdi gerçekten. eskiler aklıma geliyor da Evet, Gülfeyman Feyman gibi mesela. evet, evet, evet. Gülgün Hanım'la ben Eski spikerler benim aklıma geliyor. Benim tabii, hafızamda kalan bir Gülgün Feyman kalmış. tabii Star Televizyon'da çalıştım aynı dönemde. Star Haber'in Anchor Woman'ıydı. Yani şimdi artık öyleler yok maalesef. Görmüyor musun? Şimdi Kim bilir böyleler var ardı işte. arkasında neler çıkacak. Bizim Şimdi, bildiğimiz bunlar. Bakalım şimdi, yarın kimler tutuklanacak. şimdi böyleler var işte. Her bakımdan kötü örnek oluyor yani. Her bakımdan kötü örnek oluyor. Estetikli. Anne görmüyor musun spiker kadını?
Ne kadar güzel olmuş estetikte, her yerini yaptırmış. Ben de yaptıracağım, ben de onun gibi ol. Kızım sen de yaptır, sen de ekrana çık, senin de hayatın kurtulsun diyen analar vardır bunları görünce. Vardır. Var tabii. Yani bu Vardır. kötü örnek. Vardır. Bilal abicim öyle bir mütevazi bir ailenin kızıymış ve inanılmaz da böyle şeymiş ailesi. Yani tutucu, muhafazakar. Ben anlamıyorum bu tipler hep muhafazakar ailelerden mi çıkar bu tip insanlar? Ben anlayamıyorum. Genelleme yaptığımda böyle. Demek ki bir özenti içindeler. Yazık. Yok, Üzülüyorum ben. yok Ailelerinize uygun hayat seçin. genelleme, genelleme. Ailelerinize uygun hayat seçin. Evet, genellemek doğru değil. Yani bu tesadüf de olabilir. Her kesimden çıkabilir. Yani Yok yok var var tanıdıklarım. Var benim tanıdıklarım var. Var. evet ve bu kızın hakikaten senin söylediğin konu çok çarpıcı. Eee, Şu anda top 10 zaten, şeyde Twitter'da. Saadettin Saran'la bir ilişkisi olmuş iddiası var. Bir, gizli tanık açıklamış bunu. Serdar Bilgili ile birlikte olmuş iddia var ve Okan Bayülgen'le birlikte olmuş. Kendisi söylemiş. Daha bilinmeyen kimler var acaba? Yani bu kız ve diğerleri, ve hem uyuşturucu içindeler, uyuşturucuyla ilgililer hem böyle bir rezalet, bir durum içindeler. Yani bu nedir? Kimin ne menfaati var bu işten? Eee, Hayretler içindeyim yani, hayretler içindeyim. Tam bir, lağım çukuru olmuş medyanın bu kesimi. Tam bir lağım çukuru. İğrenç Bilal abicim. Gerçekten utandım. Ve benim Ela'yla çok resimlerim vardı sosyal medyada. Çünkü o Habertürk'te program yaparken ve ben de Kıbrıs'ta yaşadığım dönemde Skype'den bana bağlanıp bana astrolojiyle ilgili yorumlar yaptırmıştı. Hatta bir videosu vardı. Size atacağım yayın bittikten sonra. Eee, her pazar günü sabah saat 7.30'da bana buradan Kıbrıs'a selam olsun. İpek beni duyuyor musun? Uyandın mı diye mesaj atardı. Ama ben nereden bileyim böyle birisi olduğunu? Bile Bilmiyordum. Ben de halk da beni linçlemesin diye, beni de yanlış anlamasınlar diye bütün resimleri, videoları hepsini kaldırdım. Yani, yani ve bunun evli bir sevgilisi olduğu söyleniyor. O evli Evet. sevgilisinin de kim olduğunu sen bana biraz evvel söyledin ama buradan söylemeyelim. Çünkü Söylemeyiz onu o ama adamın cezaevinde evet, şu anda. Cezaevinde. söyledim bile söyleme. İpuçları da Ama verme. yok canım söylemedim. Cezaevinde Cezaevinde o olan şu kadar an çok 3-4 insan kişi var var ki yani. diyeceksin. Cezaevinde o kadar çok insan var ki diyeceksin. Var. Şimdi tabii ki, ortaya çıkar bir şekilde birileri yazar yazsın bizden çıkmasın, ve Yok ünlülere isim vermedikten sonra problem yok Bilal abicim. Zaten bilen biliyordur. evet, ünlülere uyuşturucu operasyonda dün de işte Aleyna Tilki, Danla Bilic, Yusuf Güney, Melisa Döngen ne kadar çok, ne kadar, eee, Mert Vidinli, Şeyma Subaşı, bunlar da, isimleri geçti. Bir kısmı gözaltına alındı, kan örneği verdiler. Bir kısmı yurt dışındayız dediler, geleceğiz, döneceğiz dediler ve geldiklerinde aklanacaklarını iddia ettiler. Her suçlunun söylediği gibi ben temizim, iftira. Bakalım göreceğiz. Göreceğiz. Eee, Fatih Ürek'le ilgili ne diyorsun bugünkü en son gelişmeye? Şimdi Bilal abicim öncelikle hastanede de benim tanıdığım asistanı mıdır, sekreteri midir nedir o hastanede ameliyat olmuştum ben. Onunla görüştüğümde bana Fatih'in eee, gerçekten iyi olmadığını ve bunca zaman maalesef hiçbir cevap alınamadığı için olumsuz düşündüğünü, kendi fikrini söyledi bana. Fakat Fatih'in eğer ailesi, duyduğum başka bir haber bu da. Fatih prizden, ya fişten çekildiği an bitkisel hayata gireceği için ki şu an bütün mecrada, her yerde, medyada da yansıyan haber bitkisel hayata girdi haberi. Ama bitkisel hayata girmediğini Mert Silif menajeri zaten Fatih Ürek'in kendi sayfasından az önce yayınladı. Fakat aile halk yanlış anlar diye fişten çekilmesini istememiş. Yani şimdi fişten çekilmiyorsa nasıl bitkisel hayata girecek? Bu da bir muamma bir soru kafamda. Ben o ailenin
halkın yanlış düşünmesini istemediği için böyle bir şeyi söylediğini düşünüyorum. İstemediklerini. Çünkü daha önce biliyorsunuz koridorlarda dediler, sıkıntı oldu. Ailesi, işte, 2 kardeş birbirine girdi miras yüzünden diye. Yine bu tarz yaklaşımlarla halkın önüne çıkmamak için o yüzden fişi çekmeyin, tekrar Allah'ın verdiği kadar yaşasın yahut da belki bir mucize olur düşüncesiyle beklemedeler şu anda. Ama benim pek ümidim kalmadı. Çok üzgünüm ben. Pek ümidim Evet. kalmadı benim. Şimdi bu Bunca konuda zaman cevap vermiyorsa bu durum bence altında artık kötü şeyler arıyor. Üzülüyorum. Çok sevdiğim arkadaşım. Diyecek bir şey bulamıyorum. Allah'a evet. inanıyorum. Evet, Allah yardımcısı olsun. 15 Ekim'de kalp krizi geçirmişti ve 20 dakika kalbi durmuştu. Ondan sonra da böyle oldu. Yoğun bakımda makinalara bağlı olarak yaşıyor. Zaten bu durum, içinde bulunduğu bu durum onun bitkisel hayat. Zaten bitkisel hayatta, komada zaten. Şimdi burada insanların bugün söylemek istediği bitkisel hayatta falan diyorlar ağır durumunu anlatmak için, onun geri dönmesinin çok olduğunu anlatmak için bitkisel hayatta diyorlar ama zaten böyleydi. Zaten nefes makineye bağlı olmasa nefes alamazlar. Makineden 2 saat çekseler ölecek adam. Eee, böbreklerini yine makine şey yapıyor, idrara Yani çıkartıyor. bu, makinalar nereye Zehirlenmesini kadar devam edecek? Tabii, zehirlenmesini önlüyor böbreklerindeki, çalışmıyor çünkü makineyle çalışıyor, diyaliz makinesiyle. Bütün organlara öyle. Ne kadar devam edecek? İşte onu fişten çekerlerse o zaman, o fişi çekerlerse o zaman ölür. O zaman, eee, yani ama bu böyle devam etmek zorunda ki geriye dönme ihtimali çok az da olsa var. Zaten onun için dua etmiyor muyuz? Allah'ın, mucizeleri çoktur diye. Yani Tabii ki ama benim artık diyorum ya, şeyim tükendi yani. Bunca zaman cevap vermiyorsa gerçekten artık ümidimi kesmeye başlıyorum. Yani üzülüyorum. Ne olur diyorum aramıza girsin, katılsın eskisi gibi. Hatta dün bir yaşadığımız anı aklıma geldi evde de gözlerimden yaş şıpırdadı. Ben Fatih'i çok severim. Fatih çok iyi bir insandır. İnsan olarak mükemmel ötesidir. Çok çocuk gibi kalbi vardır. Çok merhametlidir, yardımseverdir. Öyle yani ama hep dedim Allah'tan ümit kesilmez ama baksana Bilal abi kaç zaman oldu, kaç ay oldu. Bunun yani yatmaktan biliyorsun yatmanın hastalıklarının, yatarak olan bu amansız hastalıklar da var. Bir sürü hastalar sırtları açılıyor, belleri açılıyor, yaralar böyle böyle açık yaralar. Bunların iyileşmesi de belli bir süreç yani. iyileşmesi de belli bir süreç. Yani ailesi öyle demiş ha, fişten çekmeyin. Evet, evet, Eee, çekmeyin. Allah'ın verdiği kadar, Allah ne kadar yardım edecekse o kadar etsin. Gene de Allah'tan ümit kesilmez demişler. Yoksa aile de derdi, çekin prizi derdi. Zaten bitkisel hayatta olduğu için organ yetersizliğinden vefat edecekti. Allah'a bıraktılar. Bu bölümünü de doktorlara ve Allah'a bıraktılar. Çünkü bu saatten sonra da yanlış anlaşılırlar. Halk linç eder yani. Biliyorsun bizim halkımızı. Biliyorsun. yani, Kaosu sever. kaosu sever ama Fatih Ürek, ne olursa olsun, ne olursa olsun, bu kendiliğinden kötü seyrederse sağlık durumu amenna ama bir ümit varken fişi çekmek zaten doğru değil. Bunu niye yapacaklar ki? Sence paraları mı yok da böyle bir düşünce geldi akla? Hani hastane parasını ödeyemeyiz filan gibi bir Bilal şey abicim mi? hastane parası ödenmese, yanlış anlamayın, Fatih'in evini yani Fatih'in arkasına isim vermeyeceğim 1-2 tane çok böyle saygın ve, iş adamlarının karıları, eşleri, işte, ne bileyim, arkadaşları, dostları, çok önemli insanlar var Bodrum camiasından. Yani ne tutacak ki? Tutacağı nedir ki? Fatih çıktığı zaman yeter ki iyileşsin, 10 katını verir. 10 katını verir. Hani bir ara bir miras kavgası filan söylentisi. Vardı, koridorlarda buna şahit olmuşlar. Bu şaka değil, gerçek bu. Bu gerçek. İşte utanç da olabilir ya da bir geri çekilim de olabilir. Yani artık daha fazla ayyuka çıkmasın bu olay diye tekrardan yapılmış bir plan olabilir. Yani, he. Peki Tabii. Şimdi senin halk bunların, şeyde koridorlarda tartıştığını duydu. evet, Şimdi tekrar ikinci olayda prizi çektirmeye aile izin verdi deseler, aman Allah'ım düşünemiyorum ben bu şeyi, ızdırabı bu aile için. Ortalık ımm, karışır.
Ortalık karışık. Katiyen öyle bir şey yapmayın demişler, öyle mi doktorlara, ailesi? Tabii, Peki yapmayın demişlerdir. Yani o ne tutacak? Hastane attım 10.000.000 tuttu farzı misal. Zaten yani herhangi bir evini satarlar öderler. Fatih'in evi var. Bodrum'daki evi $1.000.000. daha fazla tutar. Şu anda bile geçmiştir bence 10.000.000'u. Çünkü Etiler'deki evi keza öyle. Daha bilmediğimiz neler neler yani düşünebiliyor musunuz? Daha bilmediğimiz neler neler. Hımm. Yani Allah yardımcısı olsun, Allah şifa versin. Ne diyelim, Fatih Ürek, eee, halkı eğlendiren, çok sevilen bir isim. Dolayısıyla, onun rahatsızlığı herkesi, hepimizi üzüyor. İnşallah şifa bulur. Peki, bu Güllü olayında ne diyorsun? Tuğyan için şöyle bir şey duydum. Tuğyan Bilal için abicim ben sesinizi duyamıyorum. Siz konuşun isterseniz. duymuyor musun? Duy Şimdi nasıl geliyor sesim? Bir saniye. Senden bir ses geliyor, telefonundan mı geliyor? Duyuyor musun sesimi? Orada mısın? Orada mısın? Orada mısın? Evet, Güllü'nün olayını konuşacağız. Güllü'nün ölümüyle ilgili her geçen gün yeni iddialar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Dün Bircan Bali'nin, anlattığı çok ilginçti. Tuğya'nın cezaevinde kaldığı, hücrenin yan koğuşunda son ses Güllü'nün şarkılarını çalmaları mahkumların. Bu çok ilginç bir gelişmeydi arkadaşlar. Eee, Bunu tabii ki Tuğyan duysun, rahatsız olsun diye yapıyorlar mahkumlar, yan koğuştaki mahkumlar ve, Tuğyan da bütün gün ağlıyor. Getirilen yemekleri yemiyor, suyu da içmiyor. Bu da, onun, kendisini son derece sağlıksız bir şekilde orada. Ya, Allah korusun bu yani o zayıflama hastalığına filan yakalanıp da ondan sonra, öylelikle hayatına son verme isteği, arzusu olmasın Tuğyan'da. Öyle bir şey de gelişmesini hiçbir zaman istemeyiz, düşünmeyiz. Yani eğer suçluysa gerçekten ki mahkeme görülene kadar, suçlu ilan edilene kadar suçlu olduğunu söylemiyoruz. Ancak delillerin hepsi aleyhinde. Aleyhinde bir sürü delil var. Annesini öldürdüğünü savcılık iddia ediyor. Fakat, gerçekten cezasını çekmesi için, Tuğya'nın gerçekten cezasını çekmesi için mahkeme safhasını da izlememiz ve verilecek kararı, mahkemenin kararını beklememiz lazım. Dün Bircan Bali bir şey yazdı, paylaştı İpek. Tuğya'nın cezaevinde kaldığı hücrenin yanındaki koğuşta, Güllü'nün Gördüm, şarkılarını çalıyormuş mahkumlar gün boyunca. Düşünebiliyor musun gördüm. Tuğya'nın. Eğer ki gerçekten tamamen hüküm giyerse ben onu orada düşünemiyorum ne halde olacağını. Ben sana açık konuşayım. Onu orada linçlerler. Çünkü bütün cezaevindeki mahkum kadınlar Güllü hayranı. Şu anda hüküm giymedi. Şu an mahkeme olmadı. Sadece savcı şüphelendiğinden dolayı içeriye aldı. Evet. %90 şüphe olabilir, %80 olabilir ama, bakalım bundan sonrası ne olacak? Önemli olan o. Bakalım gerçekten hüküm giyerse, mahkemede %100 suç olursa. Çünkü bugün şöyle bir durum söz konusu oldu. Güllü'nün eski eşi konuştu. Tuğberk'le Tuyan en son dakika haberi, şu an bilmiyorsun, ben az önce koptum yayından ona bakıyordum aslında. Tuğberk planıymış bu. %100 açıklamış az önce. Eee, Ferdi Aydın Ferdi Aydın, bu davayla ilgili olarak 10 kişi daha tutuklanacak dedi. En az 10 kişi daha tutuklanacak dedi. Bu Dedi, işin bu işin dedi. içinde bu işin içinde başka kişiler de var dedi. Mesela Tuğberk'in nişanlısının da olduğunu söyledi. Ve başka o şeyi de asistan Deniz'in de olduğunu söyledi.
O da bu işin bayağı Şeyi de içinde. söyledi Bilal abicim. Bir dakika, kervanı da söyledi zaten. Kervan Kervan'ı da da. var O zaten işin içinde. kervanda Kervan kaçtı. Esra kervanda Ezmeci'ye de iftira attı. kervan ne dedi? Esra İzmeci'yi seyrettin sen. Ne dedi kervan? Ben sürekli seyrediyorum, hiç kaçırmıyorum. Çünkü Ne dedi? kadıncağız bu cinayetin başından itibaren bu programı yaptı ve bütün herkesi toparladı. Bütün ekibi, ben şu an Çınarcık'tayım. Bütün ekibi, hepsi Çınarcık'ta. Bütün esnafa kadar Seni araştırma bugün yaptılar. Bağdat Caddesi'nde görmüşler. Evet, saçımı yaptırmaya gittim. Yeni geldim. Ama sen de yani bir Bağdat Caddesi'ndesin, bir Kıbrıs'tasın, Girne'desin, bir Yok be Çınarcık'tasın. Bilal abicim, 28'inde gidiyorum Kıbrıs'a, yılbaşı için gidiyorum ama evet, bugün Bağdat Caddesi'ndeyim. Saçımı yaptırmaya gittim Tamam, ondan sonra ama normalde helikopterine bindin. Çınarcık'tayım, biliyorsun. Helikopterine bindin, denizin karşısına geçtin Çınarcık'a. Ya ne şanslı Ne kadınsın. helikopteri be Ne, Bilal abi? ne? Yani standart bir hayat yaşıyorum ben. Hiç alakası yok. Peki, sonra da özel uçağınla Girne'ye geçiyorsun Kıbrıs'a. Ee, Yok canım. peki. Dinliyorum, buyurun. Allah nasip etsin inşallah. Ee, Amin. Teşekkür ederim hepimize. sevgili İpek, evet, şeyde bu Güldür'ün cinayetinde mesela ben bir şey duydum. Tuğyan annesi vefat ettikten birkaç gün sonra tanıdığı bir dövmeciye gitmiş ve koluna camdan düşen kadın Düşen bir dövmesi kadının ibaresini yaptırmış yaptırım. koluna, sonra sildirmiş. Evet sonra Sildirmiş. evet sonra demişler ki ya bunu yanlış yapıyorsun yapma böyle filan. Bilal abicim, yani bu konuyu çok uzattılar. Bildirmiş. Şimdi madde bağımlısı ya da madde içen bir kızın Evet. nasıl sarhoşun kitabı okunmazsa, bu kızın da bu yaptıkları normal yani. Bana normal gelmiyor ki. Oraya yaptırmış, çizdirmiş, itmiş, dövmüş, kalkmış, kavga etmiş. Zaten boşa geçen bir hayat. Normal bir kız değil. Ben bu duyduklarımı, dinlediklerimi, etraftan öğrendiğim haberlerle sizlere anlatıyorum bunları. Bir de ben bu kızın doğum haritasına baktım. İsim analizini yaptım. Size söyledim, Tuğyan ismi isyankâr, taşkın, kavgacı, ortamları bozan, bu tarz bir isim analizinde. Ya böyle bir isim ve aynı zamanda yine bu kızın doğum haritasında 4. evinde bir boşluk var. Her an, her daim bundan her şeyi bekleyebilirsiniz. Her şeyi bekleyebiliriz ama annesini de öldürmez Beklersiniz. insan ya. Yani olumsuz yönde. Bakın, duygularını kaybetmiş bir insandan korkun be. Duygularını kaybetmiş bir insandan korkun. Bir insana, annesine eli kalkıyorsa, bir insan annesine 1000 tane hakaret ediyorsa, toplum içerisinde onu refüze edip gerçekten saldırıyorsa, yani söylenecek bir şey yok ki. Bu anneden ne kadar rahatsız olmuş bu kız ya. Hele böyle bir anneden. Günah. Çok çile çekti o kadın. Ben biliyorum yani, çok çile çekti. Çok çile çekti. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Gündemi, yani Güllü cinayetinin dışında, artık başka bir şey konuşalım bence. Niye Bilal abi? Mahkemeye kadar, hüküm giymediği müddetçe bizim konuşmamız yersiz olacak. Savcı zaten her şeyin en iyisini bildiği için zaten gerekeni yapacaktır diye düşünüyorum. Evet, evet. Ya, ama işte ilginç gelişmeler olduğundan dolayı tekrar gündeme getiriyoruz. İlginç gelişmeler yaşandığı için bu konuda. Mesela senin için ilginç değil mi? Ferdi Aydın'ın bu cinayeti e, Tuğyan ve onun birlikte hareket ettiği kişiler 6 aydır planlıyorlardı. En ince detaylarına kadar demesi ilginç değil mi? Biz zannediyoruz ki bir anlık öfkeyle birkaç hafta içinde gerçekleştirdi ama 6 aydır ince planlıyorlarmış. Ve dedi ki Ferdi Aydın, evde bir de erkek sesi o şeyde kayıtlarda duyulmuş. TÜBİTAK bunu duyuyor, kayıtlarda dinliyor ya, TÜBİTAK araştırdı, rapor yazdı ya. O yüzden Tuğyal'ın çevresindeki erkeklerin de sesini analiz için kaydetmişler. Çağırmışlar savcılığa ve TÜBİTAK kaydetmiş erkeklerin sesini de. Ama ne oldu, ne buldular daha rapor açıklanmadığı için bilemiyoruz. Bilal abicim, bir şey Evet. söyleyeceğim. Savcı boş değil. Bir defa yani bu savcı boş olmuş olsaydı, diyorlar ki sultana neden diyorlar sultanı gönderdi. Yani neden sultanı gönderdi? Evine, ev hapsi verdi. Cevap Anlatabiliyor cevap muyum? verin mi? Cevap verin mi? Ya Dinliyorum. müsaade, Ben bunu çok merak ettim. Neden müsaade, sultan dışarıda da Tuyan içeride? müsaade etsinler de savcı bildiği gibi çalışmasına devam etsin. Bildiği işi yapmaya devam etsin. Savcının
Neden bunu yaptığını savcıya niye soruyorsunuz ki? Bekleyin ya. Bu bir taktik yani. Kadının bir taktiği bu. Bunu anlamamak için kör olmak lazım. Bu bir kadının, savcı hanımın bir taktiği. Onu serbest bırakıyorlar ki oh ben yatmayacağım cezaevinde, ben kurtuldum. Yani şimdi Tuğyan hapiste olduğu için Tuğyan dışarıdaki işbirlikçileriyle görüşemeyecek. Ama bu kız da Tuğyan'ın ikizi gibiydi. Tuğyan'ın bildiği her şeyi bu kız da biliyor. Evet, Bütün aynen öyle. kirli kişileri biliyor. Kirli işlerin hepsini biliyor Sultan. Şimdi Sultan dışarıda, bu kirli kişiler Sultan'a ulaşmaya çalışacaklar. İşbirlikçileri, Tuğyan'ın işbirlikçileri. Bakalım onlarla ne konuşacak? Ne dolaplar çevirecekler? Çünkü teknik takip altında zaten ve fiziki takip altında. Evi de gözetleniyor. Kimler gelecek, kimler gidecek? Yani bunu bu kadar irdelemeye gerek yok. Müsaade etmek lazım. Savcı istediği gibi çalışsın. Bir bildiği vardır. Ben de o fikirdeyim. Sultan'ın da hapiste olması Fikirdeyim. gerek. Daha hüküm giyilmemiş, mahkeme günü gelmeden yorum yapmak da anlamsız. Yani neden? Kim bilir bu işin altından kimler çıkacak? Bu cinayet tek başına yapılmış ya da tasarlanmış bir iş değil. Sadece onu bilirim, onu söylerim. O kadar yani. Aynen öyle. Şimdi bu Tuğyan gözaltına alınmadan evvel de, tutuklanmadan evvel de haftalarca aynı şeyi Evet. söylediler. Niye dışarıda, niye bunlar hala gözaltına almadı, niye tutuklanmadı hala, bu savcı işini bilmiyor filan, hala serbest dolaşıyor, bak işte ona gözdağı veriyor, buna gözdağı veriyor filan diye devamlı konuştular. Ama ne oldu? Bekleyin ya. Bekle. Bu arada Nelly Manzano Arjantin'den özel abonem, özel üye Evet, yarım saattir yazıyor Prenses oradan Bilal abi aslında. Prenses İpek'e de hola dedi. Prenses yazdı. Çok öpüyorum. I love Prenses you. e, Teşekkürler. Nelly Manzano e, Evet, aynı Deste, fikirdeyim Deste, Nuray'a. Deste Arjantin. Nelly Manzano Deste Arjantin. Hola. Delfina Di Masio burada mı? Özel abonem Şili'den Delfina Di Masio. Ha, Caner Tuzcu burada. Özel abonem ve moderatörüm. Merhaba Caner. Ve Ümran Keleş moderatör burada. Samiye Yüksel, Samiye Hanım burada mı? Özel abonem. Samiye Hanım yok. Dilek Şenyurt'u göremedik değil mi Caner? Dilek Şenyurt'u göremedik. Frankfurt'tan özel abonem. Evet dostlar. Ve Abi dizisinin fragmanı dün yayınlandı akşam ATV'de ve YouTube'da. Ne diyorsun? İzledin mi? Afra Saraçoğlu, Kenan İmirzalıoğlu yeni dizilerinin tanıtımını? İzledim, izledim. İzledim ama bana bizim bu takipçilerimizden ve aynı zamanda bizim bu yayınımızı YouTube'dan takip eden izleyicilerimizden gelen yorumları da böyle değerlendirdim. Çünkü ben açığım her şeye. Benim fikrim ayrı, sizin sayfanızdan yazanlar ayrı, Instagram'dan yazanlar ayrı. Herkes kendi fikrini ortaya atmış. Hadi ben sana sorayım. Sence ne düşünüyorsun bu diziyle ilgili olarak? Yorumunu sen yapsan Allah'ını seversen. Ben öncelikle fragmanın bu sahneden seçilmesi hiç doğru bulmadım. Hiç beğenmedim o sahneyi. Bir kere ışık bakımından son derece riskli bir sahneydi. Yani o yaktıkları şeyler de kurtarmadı. O suni ışıklar da, set ışıkları da kurtarmadı sahneyi. E, Afra Saraçoğlu'nun saçları alelacele yapılmış, kuaförden kız hemen o sahne masaya oturmuş. Aynı fikirdeyim. Aynen, Çekilsin, aynen, çekilsin. aynen, aynen. Olmamış, yani olmamış, olmamış. Bir starı bu şekilde aceleye getiremezsiniz. O saçların oturması lazım. Madem Türkiye'nin karşısına bu fragmanla çıkacak, milyonlarca lira yatırım yapmışsınız ve Afra Saraçoğlu'nun da çok büyük bir şeyi var, bir birikimi var. Çok büyük milyonların seyredeceği bir fragman bu. O kadar aceleye getirmeniz Afra için çok büyük haksızlık. Afra insan olduğu için kabul etmiş. Fakat o saç hiç oturmamış. Yani o saçı düzleştirmeden hemen böyle suni duruyor. Çok böyle yapmacık duruyor. Bir çay bahçesinde bir genç avukat kız yeni yapılmış saçla oturmaz arkadaşlar. Olmaz öyle bir şey. O halk insanıdır o. Hele ki maaşı yok, parası yok. Geçinmek için bir avukatlık ofisine müracaat etmiş, girmiş filan değil mi? Ailesine bakmak için, annesine bakmak için filan öyle bir hikayesi var. Yani yapmayın ya. Olmamış. Yani ilk başlarken ama ben şunu söyleyeceğim sana.
Kenan İmirzalıoğlu ile ilgili hiç konuşmayacağım. Çok eleştiriliyor Kenan İmirzalıoğlu'nun oradaki. İnanılmaz, inanılmaz. Bana gelen yorumlarda da öyle çok eleştiriliyor. Ama yani Kenan İmirzalıoğlu her zaman avansı hak eder. Çünkü çok önemli bir oyunculuk geçmişi var. Afra Saraçoğlu'na gösterilen sevginin bu diziyi kurtaracağına inanıyorum ben. Yani çok kötü başladı zaten. Temmuz ayından bu yana bir sürü şanssızlık yaşadı dizi. Bir sürü şanssızlık yaşadı. Eee, Aynen öyle oldu. Afra'ya Ben de sizinle gösterilen aynı fikirdeyim. yani değil mi? Ya, Afra'ya Afra ile gösterilen alakalı bir durum yok. Kimse burada inanın Afra'ya laf edildiğini ya da Afra ile ilgili olumsuz bir şey hiç kimse konuşmadı. Ama baştan zaten o fragmanla belli ettiği doneler var. Mesela ne gibi? Afra'nın özenilmemiş taşları sanki, son 10 dakikada yetiştirilmiş, plansız projesiz yapılmış bir tasarım gibi geldi bana. Yani aynen böyle öyle. özensiz bir şey gördüm Aynen. baştan. Bırakın Afra'yı kendi saçlarını kendi dilediği gibi yapsın. Tamam bir orada genç bir avukat portresinin içine sığdırmak istiyorsunuz Afra Saraçoğlu'nu ama yani bu sefer ne oluyor? Doğallıktan çıkıyor kız. Biraz şey çalışın ya biraz rahat olun ama rahat olmadığınız zaten diziyi yeniden çekmeye başlamanızdan belli. 3 bölüm yeniden çekiliyor biliyor musun? Çöpe gitti. Kendileri açıkladılar. Yani Tabii, tabii, çöpe gitti. Tabii, yapım tabii, çöpe şirketi gitti. bazı Ya, sahneler sence bu tutulacak mı? Ne olacak yani bu dizi? yani bu dizi Kesin tutulacak ne olacak? Sence ne olacak? şimdi Ben tabii ki yanılmam. şimdi tabii ki, senaryoyu görmek lazım. Görmedik. Yani bir başlasın, birinci bölüm başlasın ben. Tabii fragmanla da bizim aslında ön yargılı olmamız da anlamsız. Ama Tabii. neden böyle ön yargılıyız? Çünkü özenilmediğini gördüğümüz için. Çünkü çünkü yani ciddi bir ön hazırlık yapılmamış burada. Ciddi ön hazırlık Kesinlikle aynı yapılmamış. fikirdeyim. Yani Evet. yapım şirketi, yapımcının öyle düşündüğünü zannetmiyorum ama çok fazla büyümek de aslında iyi değil ya. Çok fazla işle, ellerinde çok fazla dizi filan var ya, eee, dolayısıyla belli bir spesifik bir, diziye odaklanamıyorlar. Çok önemli olduğu hâlde onlar için yönetmene teslim ettikleri zaman her şeyi hallettiklerini zannediyorlar. Bak o yönetmen yok şimdi. O yönetmeni de işten çıkardılar. Kenan İmirzalıoğlu'yla ters düştüğü için, Kenan beğenmediği için diye biz de konuşmuştuk. Bize gelen bilgiler o şekildeydi. Şimdi, ısrarla bizim bu söylemlerimizi yalanlamaya çalışıyorlar. Hayır, Kenan işten attırmadı o yönetmeni. O yönetmenle Kenan daha evvel de şu yıllarda çalışmıştı filan. Yapımcının, tasarrufuydu filan. Siz öyle diyorsanız öyle olsun ama sonuçta dizi başlamadan yönetmen ve bütün teknik ekibin çoğu işten çıkarıldı. Bu iyi bir şey mi? Bu hatalısınız, burada yanlışsınız. Yani sonuçta yeniden bütün sahneler yeniden çekiliyor. Olmadı, yeniden çekiliyor ve bir bölümü dizinin 30 milyon liraya mal olacaktı bu dizinin. İlk bölümler özellikle çok Evet, maliyetli oldu. evet. Şimdi ne oldu? Bir bölümü 60 milyona geliyor. Bu yeniden çekilirse. Yani büyük zarar. 3 bölüm 90 Büyük milyon. zarar. Çok büyük. İnşallah tutar. Allah hiç kimsenin emeğini boş çevirmesin inşallah. Ben üzülürüm yani böyle manevi emeklere. Çünkü düşünsenize zaman veriyorsun, emek veriyorsun, harcıyorsun. Karşılığında bir şey olmuyor. Aynen Düşünün. öyle. Aynen Mesela böyle bir emek verdim. Ben aynı zamanda biliyor musun, klip çekimleri falan yapıyorum bu arada. Dedin ya ne yaptın diye. Bir arkadaşım vardı. Bugün klip çekimi vardı. Ona gittim ben de. O da bir, güzel bir, sonra yayınlayacağım. Sonra söyleyeceğim zaten kendi sosyal medyalarımda da. Oraya gittim. Yani bir yıldır dedim Ahmet Şakir uğraşıyorsun, yapıyorsun, ediyorsun. Hâlâ daha bunu veremedin mi? Daha ne Kral TV'de gördüm, ne orada ne burada. Hayır diyor. Yani yayını olsun diye çaba sarf ediyorum ama hep bir hata buluyorum diyor. Bunu düşünün bakın. Bu işte çok professional olmayan, işi gücü mesleği yönetmen ve yapımcı olmayan adam söylüyor. Düşünün ki bu Kenan İmirzalıoğlu'yla olan bu olayda ben gerçekten fragmanı izlediğimde nasıl da izledim. Bu arada senin takipçilerinden atmışlar bana fragmanı. hatalar Oradan izledim. sorarlar sana. Peki Soruyorlar İpek Hanım böyle böyle özenilmemiş.
Bir anda Ahmet Şakir geldi aklıma. Ya dedim bu adam bir yıldan beri bunun peşinde, bunu yapmaya çalışıyor ama niye yapamadı? Yani çünkü hep böyle küçücük ayrıntılarla uğraştığı için. Bakın düşünün. Ayrıntılar çok önemli. Çok Afra önemli. gibi birisiyle bir dizidesin ve Kenan İmirzalıoğlu gibi birisiylesin. Bence bu dizinin patlaması lazım. Ya o fragman nedir öyle? Eleştireceğim, kusura bakma. O fragmanın çok daha dolu olması lazımdı. Bir sahneyle bir fragman geçiştirilmiş olması çok yanlış. Zannediyorlar ki orada Kenan İmirzalıoğlu'nun söyledikleri o upuzun sözler çok önemli. İnsanların aklında kalacak. Hani o vardı ya, Allah rahmet eylesin, bir çok değerli bir oyuncu, ismini unuttum şimdi, tiyatrocu. Onun Kim? söylemleri, ismini unuttum şimdi. Onun söylemleri gibi insanların aklında kalacak. E, ama hiç de öyle değil. Yani bir de bu Karadayı dizisiydi değil mi? Kenan İmirzalıoğlu'nun 7 sene evvel oynadığı. Oradaki Kenan İmirzalıoğlu, oradaki karakter sanki buraya taşınacakmış gibi. O dizideki, o çok tutan 3 sezon devam eden dizideki karakter sanki buraya, hani duruş olarak, oturuş olarak filan, dışarıdan baktığın zaman Kenan İmirzalıoğlu'nun oradaki karakteri sanki tutmuş, dizide büyük başarıya ulaşmış. Dizideki şeyi, Kenan İmirzalıoğlu'nun tipini buraya taşımışlar gibi. Hiç riske girmiyor yani oyuncu. Halbuki esnek, Evet. esnek olmalıdır oyuncu. Her neyse, kendi bileceği iş. Tutmazsa burada sıkıntıyı kendisi yaşar zaten. Ben dizinin tutması için hakikaten tutmasını her şeyden çok istiyorum. Sadece yani Afra Saraçoğlu bunu hak ediyor diye anlamında değil. Çünkü orada 200 kişi de ekmek yiyecek. Eee, Evet. bu da çok önemli ve eee, ATV'nin son zamanlarda maalesef dizileri birer ikişer kaldırılıyor yayından. O kanalda da böyle bir şanssızlık var. Onu da Var ATV'de bu. Evet. kırması Kanal lazım. D'dekileri daha çok seviyorum. Kırması lazım ATV'nin bunu. O en son Orhan filmi, işte o şey, Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşu. Bert Yazıcıoğlu geldi. Burak Özçivit gitti. 6'ydı reytingler, 7'ydi reytingler Burak Özçivit zamanında. Düştü 3'lere mesela. O dizi de sınırda, biliyor musun? Yarım puan daha düşse, yani 2,5, 3,5 filan, 2'lere düşse, 2,70, 2,80 olsa o diziyi de kaldırırlar. Yani o kadar güvendikleri dizi. Onun için bu dizinin tutması lazım. Çok büyük yatırım yaptılar. İnşallah tutsun, inşallah, inşallah. Biliyorsunuz biz Afra'nın hep mutlu olmasını isteriz. Dizi de tutsun, her şey de çok güzel olsun. Her şey çok güzel olsun. Yani ben onu söyleyecektim. Bu fragmanın şöyle olmasını isterdim. Bugüne kadar çekilen en güzel sahnelerden bir kolaj yapılabilirdi bu diziyle ilgili. Yani çok daha iyi olurdu. Afra'nın o renkli yüzü, renkli kişiliği, bize Bence de. doyasıya Afra'yı seyrettirseydiniz minik minik kolajlar halinde. Kenan Acaba İmirzalıoğlu. diyorum ki öbür diziden sonra bize mi bir şey geldi? Yani şimdi ilk defa bir fragman var ama içeriğini bilmediğimiz, hiç izlemediğimiz, yabancı kişilikler, yabancı insanlar, daha uzağız. Biraz insan biliyorsun ilk başlarda böyle negatif yaklaşır. Belki sonunda kopamayız. O da olabilir yani. İnsanoğlunu bilirsin. Baştan hep böyle bir yorum yapar. Evet, evet, bilirim. Yani bu benim fikrim tabii, ve senin fikrin. Göreceğiz, göreceğiz. Eee, bir de sana sormak istediğim, şimdi 2026'da Afra Saraçoğlu'nun bu dizisini izleyeceğiz ve Kenan İmirzalıoğlu'nun dizisi de eee, gündeme gelecek. O da yayına girecek Hı inşallah. hı. Kenan İmirzalıoğlu demişim, affedersin. Mert Ramazan Demir'in dizisi de yayına girecek. Ocak ayı ya da en geç şubat ayında. İkisi yeniden birlikte yükselebilecek mi? İşlerinde yine, ikisi iş anlamında soruyorum, yine zirveyi yaşayabilecekler mi? Ayrı ayrı olarak, yani dizilerinde ve sonra inşallah yaz tatilinde birlikte bir filmde oynarlarsa, sinema filminde, yine beraber, yine yükselecekler mi? Hem ayrı ayrı dizilerinde hem
yaz tatilinde birlikte o çekecekleri konuşulan sinema filminde. Nasıl görüyorsun? Bunu sana daha evvel de telefonda sorduğum için, Evet, evet. Ben, öncelikle tabii biliyorsunuz ki ikisinin de zaten doğum haritaları benim elimde ve ikisiyle ilgili de yıllardır, aslında uzaktan da mesela Mert'i çok takip ederdim. Çok beğenirdim. Onu bir reklamda görüyordum ya, televizyonda bir şeyde görüyordum onu. "Kim bu?" diyordum. İnci gibi dişli, işte yüzü tam bir esmer yakışıklısı. Çocuk, tatlı çocuk, sevimli çocuk, beğeniyordum. Afra'yla ne zaman ki ilişkilerinin başladığı anı itibaren bildim ve öğrendikten sonra benim onlara yani ilgim bir yoğunlaştı. Bu sefer ikisini birbirine yapıştırdım. Yani, sanki, 40 yıldır tanıyormuş gibi ya da ne bileyim onların arkadaşlarıymışım gibi, 10 yıldır oturuyormuşum, kalkıyormuşum gibi öyle bir atmosfer çizdim kafamda, hafızamda. Baktığım zaman ikisinin de tekrar yine aynı şekilde, aynı başarılarla ortamın alevleneceğini görüyorum. Hiç bu iş böyle sizin dediğiniz ya da bizim diğer o antilerin, düşündükleri gibi, o alttan ben okuyorum bazen bu yorumları da, Caner de takipte kalsın. Yok işte onlar olmayacak, şöyle olacak, o ayrı yolda, bu ayrı yolda, o başka dizilerde, bu başka dizilerde, bu iş tutulmayacak, bir daha bir araya gelmeyecekler işsel anlamda diyenler mutlaka ki çıkıyor. Ben öyle görmüyorum. Üzgünüm ki onlar çok büyük bir çıkış yakalayacaklar. Yine aynı bir şeyle bir araya gelip yine böyle patlatacaklar. Hem aşkları alevlenecek hem işleri alevlenecek. Onlar gerçekten, Eee, hani, bizim onları seven bir grup var ya, bana da evet, böyle yazıyorlar ya, bir de bakımlar yaptırıyorlar onlarla ilgili. evet, İnanın üzülmeyin, inanın üzülmeyin. Şimdi ben bile bir içim burkuldu. O Kenan İmirzalıoğlan olan, şeye, o fragmandan sonra bir böyle bir içimde bir burkulma. Ay, kötü hissettim kendimi. Ama sonradan bir düşündüm ki mantığımı çalıştırdım. Ya, zaten bir dakika ya, bu bir fragman, bu bir filmin başlangıcı. Mert'le Afra'nın zaten ayrılığı yahut da birbirlerinden kopmasının kesinlikle söz konusu olamayacağı konusunda da buraya adım gibi imzamı atarım. Ama bunlar çok büyük bir çıkış yakalayacaklar. Özellikle 2026'nın 3. ayının yani mart ayının 14'ü 2. yarısı itibarıyla Mert de Afra da hem maddi anlamda hem manevi anlamda çok güzel yerlere gelecek. Fakat az önce de söylediğim gibi, Afra ve Mert arkadaşlarına, yakın çevrelerine dikkat etsinler. Bakın bunu geçen günkü yayında da söyledim. Bunlar dikkat etsinler. Eğer dikkat etmezlerse çok büyük sıkıntılar yaşarlar. Çünkü daha onların yaşları küçük. Cahillik var. Bakın cahillik illa eğitimli olmuyor. İnsan bazı konularda bilmediği konularda hayata daha yeni adım attığı konularda bir cehaletle karşı karşıya gelebilir. Şimdi bunlar çok göz önünde oldukları için çok da kıskanıldıklarından dolayı etraftaki insanlar bu ilişkiyi nasıl yıkabiliriz? Bunlar hakkında nasıl olumsuz konuşabiliriz diye çaba sarf ederler. Ama ben aynı fikirde değilim. İstedikleri kadar sarf etsinler, istedikleri kadar olumsuzlaştırsınlar. Onlar sadece kendi kendilerini mutlu etmeye çalışan bir kitle. Öyle değil ama. Çünkü onları ben birbirlerine çok yakıştırıyorum. Ben çok net haberler de alıyorum kendileriyle ilgili. Hiç canınızı sıkmayın. Antilere söylüyorum buradan. Onlar zaten mutlular. Sadece, tabii ki işsel anlamda her karı koca, her 2 sevgili aynı sektörde çalışsalar bile aynı departmanda çalışacak diye bir kaide yok. Anlatabiliyor muyum? O yüzden doğru. ben mutluyum onların adına, bir sıkıntı yok ama, onlara da uyarılarım olacak. Ben biliyorum ki bu YouTube'dan da bizi takip ediyorlar. Çoğu zaman Afra'nın ailesinden birileri var. Beni sık sık takip ediyor. Onları biliyorum, söylemek istemiyorum. Çünkü bana da, birtakım bakımlar yaptırılıyordu bu konuyla ilgili olarak. Ben böyle çok zekiyimdir. Diyorum Allah Allah ya insanlar kendilerine seans alırlar, kendilerine bakım yaptırırlar. Şimdi ne alaka bunlar buradan çıktı da Afra'yı soruyorlar ve 90 tane soru. Hep de özel hayatıyla ilgili. Orada bir soru işareti kafama düşmedi değil yani. Ama Bilal abicim bu çıkış yakalayacaklar ama Mert'in biraz daha atak olduğunu, Afra'nın biraz daha sükunetli ve sakin tavırlar sergilediğini görüyorum. Afra biraz daha içine kapanık. Aslında böyle kıskanç, içine kapanık, duyarlı, hassas. Ama Mert ise o benim dediğim olacak. Kafama taktım bu mutlaka olmalı. Dik kafalı duruşu var ama iş hayatında. Ama Mert negatif enerjiye çok çabuk çarpılabilen bir burç.
Kova burcu. Çünkü mutluluk anlarında hep böyle etraftan birtakım iletişim kopuklukları olur. Etraftan birtakım insanlar, nazar ederler, kötü enerjiken göz yaparlar. Mert çok etkilenebilir bu konuda. Benim de Mert'e buradan tavsiyem her önüne gelen enerji tırını açmasın. Herkes de hayatına kısa sürede almasın. Çünkü, yıldızı düşük, Afra gibi değil, olumsuz bir enerji olur. Yapacağı adımları, iş hayatıyla ilgili ilerlemeleri, projeleri ya da hedefleri noktalanabilir. O yüzden onu uyarıyorum. Mert eğer buradaysan yahut da Mert'in arkadaşları mutlaka bana yazıyorlar çünkü. Yakın dostları, ahbapları da bizi buradan takip ediyor. Kendisine lütfen mi, söylersin. Mert'in projeleri olumsuz etkilenmesin, noktalanmasın ya. İstemem. Neden? İstemem çünkü çok negatif enerjiler var üzerinde. Yapma, İstemem. yapma ya. Nazar Evet var, diyorlar. kıskanılıyor Bilal abicim, çok kıskanılıyor Mert. Bilmiyor musun bunu? Dün ben bir iş adamı arkadaşımı ziyarete gittim. Bu şeyde, Evet. eee, Zincirlikuyu'daki o, en son yapılan o çok güzel olan. Biliyorum. Alışveriş merkezi, ismini unuttum. Abi Zorlu'yu mu Evet, diyorsun? Zorlu'da, Ha, Zorlu. Ha, Zorlu'da ha. rezidans bölümünde. Ondan sonra öğlen yemek yedik. Sonra, Bilal'cim dedi, şimdi dedi bana dedi kurşun dökmeye bir hanım gelecek dedi. Kendisi çok çok iyidir o konuda dedi. Benim üzerimde biraz ağırlık vardı. Rica ettim, çağırdım dedi. Gelecek dedi. A, ne Sana gereği vardı? Beni arayıp çağıracaktınız. çağırdım dedi. Ben orada misafirim. Ondan sonra, eee Espri yapıyorum zaten. Bir kurşun He, için de buradan oraya gelemezdim yani. evet. Saç için zor gittim. He. Evet, ondan sonra neyse geldi bir hanım, içeriye gitti o arkadaşım. Orada kurşun döküldü filan. Geldi sonra tekrar yanıma geldi. "Bilal'cim" dedi, "hadi sıra sende, seni bekliyor hanım." dedi. Gittim içeride ve bana kurşun döküyor. 3 kere döktü. İlk dökmede kurşunda şu kadar göz, şöyle bir Ama dil. patladı mı o kurşunlar? Evet, Bir de evet, evet. onlar pıt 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 Evet, evet, patlıyorlar evet, biliyorsun. evet. Üzerinde şöyle bir dil şekli, böyle bir göz. Ondan sonra dedi ki sizde de nazar var dedi. Şimdi bir tane daha dökeceğim dedi. İkincide de yine bir göz ve dil çıktı. Üçüncüde tamam dağıldı onlar. Şey yaptı ama hanım hep dua da ediyor ayrı ayrı. Bir bıçak getiriyor. O bıçağı niye getiriyor? Başımın kenarına koyuyor bıçak. Eee, orada bir Bıçak soğan. bakın bir şey söyleyeceğim. Loğusaların da başlarına bıçak konur. Loğusa kadınlara çünkü o boşluktayken mutlaka o karabasanlar gelirmiş. O yüzden dolayı onların baş uçlarına mutlaka bıçak, soğan, Ekmek. çünkü o üç harfler ve görünmeyen enerji varlıkları onları gördüğün zaman hemen kaçarlarmış. Unutma bunu. Evet, bir soğan, bir dilim ekmek. Hep o kurşun Dilim ekmek, soğan, bıçak. Bu üçü çok önemli. Eğer bıçak. Evet. nazara da geldiyseniz kafanızdan tuz çevireceksiniz evin içerisinde. O da önemli. Öyle mi? Evinizi sık sık sirkeli suyla temizleyeceksiniz. O da önemli. Ayrıca bir insandan şüphelendiniz. Eve geldi. Mesela benim köpeklerim sinyal verir bana. Aman der bir. Çok avlıyorlarsa anlarım ben. Anlarım. Derim ki çok kavlıyorlarsa mutlaka derim ki, bir sinyal var burada. Biri gelecek. Aman bu anne kötü niyetli. Dikkat et kötü enerjili. Hemen dış kapının eşiğine 3 diş sarımsağı ezin. Biraz da içine şu kadar, bir fincan kadar da sirkeyi koyun, eşiğin üstüne dökün. Bütün kötü enerjiler, gözler, nazarlar, o gelecek insanın size bırakacağı enerjileri bile o eşiğin dış kısmında bırakır. Size hangi niyetle geldiyse gelsin, o niyet kendisine geri gider. Yıllardır metafizikle uğraşıyorum, enerjiyle Bilal abi. 20 küsur yıldır inan diyorlar ki bana psikik güçlerin çok yüksek. Evet çünkü çok ilgileniyorum bu konuyla. Ve ben inanıyorum ki bakın konumuz nereden geldi? Afra ile Mert'ten. Ben inanıyorum ki çok başarılı olan insanların çok kıskananları bol olur. Bunu Sen şu unutma. Afra'yla Mert'e Baş bir kurşun döksene ya. Bir kurşun dök Ben ya. onlara başka bir şey yaptım, başka bir şey. Onlara ben koruma yaptım ben. Özel, çok büyük bir ilahiyatçı tanıdığım var, ismini vermeyeceğim. Evet, Onunla zaten bütün çalışmaları onunla yapıyorum genelde. Dedim ki bunlar çok büyük nazara geliyorlar ve aynı zamanda çok da kötü enerjiler var üzerlerinde. Biraz dedim yardımcı olursan sevinirim. Vallahi şu anda, koruma altındalar ama nereye kadar olur, ne kadar süreçli olur, uzun sürer mi, kısa sürer mi onu bilemem. Ama evelallah yer gök dualarla ayakta duruyor. Buna inan.
Ben onlara İnanıyorum. dua ediyorum, hep ediyorum. Hiç aklımdan çıkmıyor ki. Sürekli ediyorum. İnanıyorum. İnanıyorum. Beni de koruma altına almanı rica ediyorum. O kurşun Ay nasıl böyle Bilal görsen abi ne çatır olursun çatır ya. Sen çatladı, inanıyor pat pat musun? patladı kurşun. Efendim? Ne dedin? Sen inanıyorsun kötü enerjiye. Herkes İnanmaz mıyım? inanmaz. Bak ama İnanmaz mıyım? bak İnanıyorum tabii. çarpıldığın zaman inanırsın. Bana gelen İnanıyorum. danışanların çoğu inanmayanlar biliyor musun? Böyle göz İnanmayanlar gördüm. sonunda inanıp geldiler. Böyle göz gördüm kurşun nasıl pat tak pat pat patladı Doğrudur, çatladı. doğrudur, Nasıl doğrudur, ya? doğrudur. Güzel. Sonra Ya, bak o birinci şeyden sonra bak bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. İyi dinleyin. O birinci kurşun döktü, çat pat patladı ya. Kurşun bana he, gösterdi gözü ve dili bana gösterdi o kurşunun üzerinde. Aynen böyle nefes tamam verdim biliyor çıkar, musun? çıkar, çıkar. Evet, Vallahi çok büyük billahi bir bak. ferahlık ve rahatlık gelir. Vallahi Evet, billahi böyle bir şey yok. evet. Lütfen Bilal abicim ben şimdi buradan şuna inanıyorum. sana önce şunu söyle. Sana ulaşmak isteyenler nasıl ulaşırlar? Lütfen Ya buradan ben artık söyle. geçen gün de Çünkü bana söyledim. devamlı Caner yayına yazıyorlar. girmedi. Biz İpek Hanım'a ulaşmak istiyoruz. Bana devamlı yazıyorlar. Lütfen söyle. Nasıl Teşekkür ederim Bilal abicim. Sağ ol, Rica, var ol. rica. Şimdi bana ulaşmak zor değil. Aslında Caner var burada, moderatör, Bilal abinin Evet. moderatörü. Oradan her yayında alttan aslında bana ulaşabileceği adresi şöyle attachment yapıp oraya koymuş olsa ben de bunu söylemezdim. Bir dahaki yayına Olsun. sana hatırlatacağım. Caner'e söyle o attachment'a böyle Caner yayın duyuyor sırasında bizi. alttan Caner sürekli gereğini geçsin. yap Caner. Caner duyuyor bizi. Teşekkür Caner ederim gereğini yap. Caner'cim. Şimdiden teşekkür ediyorum Caner'e. Evet. Aynı zamanda şunu söyleyeceğim. Instagram adresim İpek Ünlü Koç. Oradan da bulabilirsiniz. Ya zor değil, inanın zor değil. YouTube'a girdiğiniz zaman karşınıza çıkarım, videolarım çıkar. 20 küsur yıldır televizyonda yaptığım yayınlar çıkar. Orada görürsünüz. İnanın zor değil. Facebook adresim zaten ortada. İpek Can Bulat. Şimdi Bilal abi kızacak, nedir bu soyadlar? Ben de ona diyorum. Kocalar çok olunca soyadlar Ama da bol oluyor. yani olmaz ki ama ya. Bir tanesine karar Ama kılmışsın artık. Onunla devam et. O soyadla devam et. Öbürleri kaldır artık. Kaldır. tamam kaldırıyorum. Tamam seni dinliyorum ve kaldırıyorum. Evet. İpek Astro'da yazabilirsiniz. Instagram'dan ulaşmak zor değil. İpek Astro yazarsanız bulursunuz. Dediğim gibi zaten Bilal abinin yayınından böyle Mert ve Afra ile ilgili vallahi billahi şaşırdım. Dedim ki ya insanlar kendilerine seans alırlar. Kendi yıldıznamelerine baktırırlar. Ne alaka da bu Afra ile ve Mert'le ilgili sürekli bakımlar oluyor. Yani niye baktırıyorlar? Meğersem bunların bir hayran kitlesi var Bilal abi. Var. Aklın hayalin durur. Aklın hayalin durur. Olmaz mı? İnanamazsın yani. Gerçekten Olmaz mı? inanamazsın. O yüzden de ben onlar zaten koruma altında hiç merak etme. Ama tabii ki ben kötü enerjilere çok inanıyorum. Çünkü Kova burcu olduğu için Mert bu dönemde biraz enerji eksikliği var. Ta ki Şubat'ın ortasına kadar devam edecek. Şubat 15'ten sonra artık hayatına olduğu yerden büyük bir yükselişle, alevle, coşkuyla ilerleyecek. Ben Mert'ten çok eminim. Azra her zaman sakin, sükunetli, terbiyeli, ahlaklı, cıvıl cıvıl o Azra. Bu aralar ne oldu Azra sana? Biraz içine kapandın ama ben sana merak etme, gerekeni yapıyorum zaten, üzülme. O yüzden de dediğim gibi hepinizi buradan bilmiyorum yayının sonuna mı geldik? Bir Sonuna veda geldik. konuşması yapayım dedim Bilal abicim. Yap. He, sonuna mı geldik? Sonuna Evet, bana geldik. Evet. ulaşmak zor değil. Evet. 2026 senesinde ben, çok, önce ülkemiz adına gerçekten büyük böyle düşüncelerim, aslında hedeflerim de oluyor, çıkıyor. Çünkü ne dilersem Allah'tan hep Allah onu veriyor. Öncelikle Allah vatanımıza zeval vermesin. Vatanımıza, milletimize ekonomik anlamda ve aynı zamanda yine spiritüel anlamda çok büyük bir şans enerjisi, çok büyük bir coşkuyla olan bir, şans, ve aynı zamanda bol bereket diliyorum. Bütün bu Dile. ekonomik kriz gitsin, Dile. bitsin. Bu ekonomik Dile. kriz sonlansın istiyorum. İnşallah. Amin. İnşallah. Sonlansın. Olmayanlar Evet için ve bütün benim dostlarıma, ahbaplarıma, sevenlerime, evet. özellikle sana, bizim Evet. yayındakilere, ta Arjantinlere kadar herkese ben 2026 senesinin bolluk, bereketlik, sağlık ve mutluluk, huzur içinde geçmesini temenni ediyorum ve Amin. öyle de olacak. Abi dostlar abone olmanızı rica ediyorum. Abone olmadan izleyen arkadaşlar abone olursanız memnun olurum ve beğen yaparsanız yorumlarınızla katkıda bulunmanız da bizler için çok önemli yayına, videomuza. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz Ben için. teşekkür ediyorum sevgili Bilal Özcan. Sağ Yayın harikaydı ama bundan sonraki yayınımız Salı günü olacak. olun. Sanıyorum yarın da Onur Akay'la var yayınınız, Onur doğru Akay, mu? evet.
Evet, Yanında olmak. izliyorum, takip ediyorum. Kendisini de çok seviyorum. Çok da başarılı buluyorum. O da seni İkiniz seviyor. de birbirinize çok iyi bir böyle partner oluşturmuşsunuz. Seninle de Çünkü ikiniz de öyleyiz. magazincisiniz. Ben magazinci değilim ki. Olsun, Programın formatını sen getirip sunuyorsun bana. Ben de senin formatına göre doğum haritalarını çıkarıyorum. Yıldıznamelerine Astro bakıyorum. Magazin. Bizim işim ayrı, seninki ayrı. Astro Magazin. Peki İpekçim, Evet. sevgiler sunuyorum sana. Görüşmek üzere inşallah. Hepinizi çok öpüyorum kocaman. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Sevgili moderatörlerim, sevgili izleyenler çok teşekkür ederiz bizlerle olduğunuz için. Görüşmek üzere.